Helo, Miss Porter sydd yma a fi byddai'ch athrawes chi yn Pili Pala yn mis Medi. Hello, it's Miss Porter here and I will be your teacher in Pili Pala in September. A rydw i'n mor gyffrous, I am so excited! Felly, o'n i'n meddwl gallen ni dweud wrthych chi tipyn bach amdano fi fy hun. I thought I could tell you a little bit about me. Fy hoff fwyd fi yw, my favourite food is burgers. Burgers, I love to eat burgers. Ond dim gormod, not too many. A rydw i'n hoffi bwyta nhw yn fawr iawn. I like to eat burgers. Hoff lliw Miss Porter yw oren. My favourite colour is orange. I love orange. Rydw i'n dwlu ar oren. Mae gen I oriawr oren. I've got an orange watch. Mae gen I car oren. I've got an orange car. A mae gen I cath oren. An orange cat. Ac enw fe yw Gus. His name is Gus. Beth ydw i'n hoffi chwarae? What do I like to play? Mae Miss Porter yn dwlu ar bod tu allan. I love to be outside. Rydw i'n dwlu chwarae tu allan. Rydw i'n hoffi yn fawr iawn I fynd I edrych am drychfilod. I love to go and look for bugs. A mae dosbarth derbyn, the reception class, yn dda iawn am edrych am drychfilod. It's very good for looking for bugs. Achos mae ganddyn ni llawer o flodau. We got lots of flowers. A mae ganddyn ni llawer o glaswell I edrych am drychfilod bach. We got lots of flowers and lots of grass to look for little bugs. Beth ydw i'n hoffi gwneud? What do I like to do? Rydw I yn hoffi canu. I love to sing. Ac hefyd, rydw i'n hoffi chwarae pêl-droed. A gobeithio, bydd rai ohonoch chi yn hoffi canu gyda fi. Some of you will like to sing with me. A bydd rai ohonoch chi yn hoffi chwarae pêl-droed gyda fi hefyd. Some of you will like to play football with me too. A rydw i'n edrych yn fawr iawn I weld chi. I'm looking forward to seeing you all. A byddai'n gweld chi yn mis Medi. I will see you in September. Hwyl fawr!